Hola, en el video de hoy haremos un pingüino con mostacillas. Empezaremos cortando dos tiras de hilo, una de 40 centímetros y otra de 70 centímetros. Agregamos 4 mostacillas, una blanca, una celeste, una naranja y una blanca. Pasamos la otra punta del hilo en sentido contrario, como cruzando por la última mostacilla que pusimos. Acomodamos nuestras mostacillas para que así ambas puntas del hilo estén igual. Agregamos una mostacilla a cada punta del hilo. Pasamos otra mostacilla y cruzamos el hilo. Agregamos 2 mostacillas a esta punta del hilo. Pasamos otra mostacilla y cruzamos el hilo. Así el hilo será direccionado hacia arriba. Solo cambiaremos de color cuando corresponda de acuerdo al molde. Agregamos 4 mostacillas. Pasamos esta misma punta del hilo otra vez por la primera mostacilla que pusimos. Pasamos una mostacilla por esta punta del hilo y cruzamos otra mostacilla. Pasamos esta punta del hilo por la primera mostacilla que está sobresaliendo. Pasamos una mostacilla por esta punta del hilo y cruzamos otra mostacilla. Ahora solo pasaremos por la siguiente mostacilla que está sobresaliendo. Y agregamos esta misma punta del hilo 4 mostacillas. Pasamos esta misma punta del hilo otra vez por la primera mostacilla que pusimos. Pasamos otra mostacilla y cruzamos el hilo. Pasamos 2 mostacillas a esta punta del hilo, una celeste y una negra. Luego otra mostacilla y cruzamos el hilo. Repetimos los mismos pasos que hicimos en la anterior fila. Pasamos una mostacilla por esta punta del hilo y cruzamos otra mostacilla. Pasamos 2 mostacillas a esta punta del hilo. Luego otra mostacilla y cruzamos el hilo. Pasamos esta punta del hilo por la primera mostacilla que está sobresaliendo.
Agregamos 4 mostacillas. Pasamos esta misma punta del hilo otra vez por la primera mostacilla que pusimos. Pasamos otra mostacilla y cruzamos el hilo. Ahora solo pasaremos por la siguiente mostacilla que está sobresaliendo. Pasamos una mostacilla por esta punta del hilo y cruzamos otra mostacilla. Pasaremos las dos puntas del hilo por algunas mostacillas más para así asegurarlo mejor. Hacemos varios nudos y cortamos el sobrante. Repitiendo los mismos pasos, hacemos otra pieza igual con la otra tira de hilo. La pieza que tenga la tira de hilo más larga la usaremos para unir las dos partes. Agregamos una mostacilla y pasamos esta misma punta del hilo por la mostacilla de la otra pieza que está a la misma altura. Luego otra mostacilla y cruzamos el hilo. Pasamos cada punta del hilo por la mostacilla de los costados. Pasamos otra mostacilla y cruzamos el hilo. Repetimos los mismos pasos hasta dar toda la vuelta. Así iremos uniendo los dos lados. Para terminar, pasamos una de las puntas del hilo hacia el otro lado. Hacemos varios nudos y cortamos el sobrante. Y listo, ya lo podemos usar.